Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog rau cov niam cov txiv uas nej muaj lub siab zoo txhawb nqa peb cov movie los tas li, xws li tshooj movie I Love You Channel. Peb tshooj movie ntawd peb kuj ua coj los rau peb cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg tau saib laug hnub laug hmo. Muaj qee qhov peb kuj ua tau tshaj me ntsis, qee qhov peb kuj coj los ua kom phim peb daim movie xwb. Yog li ntawd cov niam cov txiv uas nej ib txwm caum saib peb cov movie nyob rau hauv tshooj channel I Love You Channel, kuj zoo siab ua nej tsaug ntau ntau thiab. Tab sis nyob rau zaj movie tom ntej no, kuv tab tom npaj sau tau ib zaj movie muaj lub npe tias Kuv Niam Tus Me Nyuam Tsaub. Peb tab tom npaj ua zaj movie no, yog ib zaj movie uas tu siab heev li, yuav coj los tso sai sai rau hauv tshooj I Love You Channel tib yam nkaus thiab. Kuv yuav muab zaj movie no lub ntsiab coj los tham me ntsis rau peb sawv daws tau mloog ua ntej peb yuav mus saib zaj movie no hauv I Love You Channel na. Zaj movie no muaj lub npe tias Kuv Yog Kuv Niam Tus Me Nyuam Tsaub, vim rau qhov tias nyob rau txheej thaum ub, Paj Tshiab niam thiab Tub Lis niam txiv lawv yog ib pab uas tsis sib nyiam, lawv ib txwm muaj plaub muaj ntug nrhau los lawm. Tab sis Paj Tshiab thiab Tub Lis nkawd kuj tsis paub txog tej teeb meem uas tej laus muaj, nkawd kuj tau sib tham sib hlub zoo heev li. Tom qab uas Tub Lis niam thiab txiv paub tias Tub Lis mus tham tau Paj Tshiab yog niam Vam Neeb nkawd tus ntxhais uas yog ib txwm ua plaub ua ntug sib ntxub nrhau los lawm, Tub Lis txiv thiab niam thiaj li txwv tsis pub Tub Lis yuav Paj Tshiab. Tab sis thaum paub tias Paj Tshiab twb xeeb tau Tub Lis ib tug me nyuam nyob rau hauv plab lawm, txawm li ntawd los Tub Lis niam thiab txiv yeej tsis kam li, yuav tsum muab nyiaj mus kho kom tau xwb xwb li, tsis pub Tub Lis yuav. Txog thaum kawg Tub Lis thiaj li tau txiav txim siab ua li Tub Lis niam thiab txiv hais, thiaj tau muab nyiaj coj mus kho Paj Tshiab. Thaum Tub Lis muab nyiaj coj mus kho Paj Tshiab tag, txog lub caij Paj Tshiab yuav los so, lawv kuj tau coj Paj Tshiab mus so puag rau puag tom teb, yug me nyuam tom teb. Thaum ntawd kuj yog ib qho uas tu siab kawg nkaus uas peb tsob Hmoob sawv daws peb pauv tsis tau ib qho no. Ces Paj Tshiab kuj tau mus yug tau ib tug tub. Tsis ntev tom qab Tub Lis kuj yuav poj niam, kuj mus yug tau ib tug ntxhais. Thaum nkawd ob tug me nyuam no loj tuaj mus, kuj mus kawm ntaub kawm ntawv ua ke, ces nkawd ob tug me nyuam no mam los mus sib paub, ces ho muaj txoj kev sib hlub zoo heev. Tab sis nkawd yeej tsis paub tias nkawd yog nus muag li, vim rau qhov Paj Tshiab tus tub ib txwm tsis pom nws txiv, thiab Paj Tshiab yeej ib txwm qhia rau nws tus tub hais tias nws tsis muaj txiv. Ces dhau ntawd los sib tham zoo heev lawm, Paj Tshiab tus tub Tsaub no niaj hnub mus tom lawv tsev, niaj hnub mus nrog Tub Lis tus ntxhais nyob xwb. Ua ua los Tub Lis thiaj tau noog tus tub no tias, Me tub, koj niam koj txiv hu li cas? Tus me tub no kuj tias, Kuv niam hu Paj Tshiab, tab sis kuv niam tias kuv txiv twb tuag ntev ntev lawm, es yeej tsis pom kuv txiv xyov zoo li cas, thiab kuv yog neeg tsis muaj xeem li. No ces Tub Lis thiaj li xav mus xav los, thiaj xav txog lub neej thaum ub uas Paj Tshiab thiab Tub Lis nkawd muaj txoj kev sib hlub, uas Paj Tshiab tau muaj ib plab me nyuam uas niam thiab txiv txwv tsis pub Paj Tshiab thiab Tub Lis nkawd sib yuav. Dhau ntawd los Tub Lis mam paub zuj zus hais tias tus me nyuam ntawd yog Tub Lis tus me nyuam. Tab sis thaum ntawd Tus me nyuam ntawd ho nyiam raug Tub Lis tus ntxhais uas nkawd ho muaj txoj kev sib hlub zoo heev li lawm thiab. Ces Tub Lis thiaj li txwv zuj zus tsis pub tus me nyuam ntawd tuaj mus ze, tuaj mus tham Tub Lis tus ntxhais. Tab sis Tub Lis kuj hlub tus me nyuam ntawd heev li thiab, kuj tsis xav muab ib txoj kev ntsim siab txoj kev ntsim dub plawv rau tus me nyuam ntawd, vim tus me nyuam ntawd Tub Lis yeej paub zoo tias yog Tub Lis tus me nyuam Tsaub. Ces zaj movie no lub ntsiab mus raws li no, tab sis peb tab tom yuav npaj ua xwb. Yog li ntawd, tsoom phooj ywg sawv daws nej npaj mus saib zaj movie no nyob hauv tshooj channel I Love You Channel na. Nkoj siab seb peb ho ua tau zoo saib npaum li cas. Thov nej sawv daws nkag mus saib thiab nias subscribe rau tus channel, nej thiaj pom peb cov movie uas peb ua txhua hnub tso rau hauv tshooj channel. Yog li ntawd ua tsaug ntau rau tsoom phooj ywg sawv daws, vam thiab cia siab tias nej yuav txhawb nqa peb mus rau yav tom ntej. Yam peb ua tsis zoo los thov nej sawv daws koom tes sib pab qhia kom peb thiaj li ua tau cov movie zoo rau peb sawv daws tau saib na. Ua tsaug ntau ntau.